Арти диэн аатынан сүрэхтэммит эдэр худуоһунньук Валерия Другина хартыыналара бу күннэргэ Тааттатааҕы хартыына галереятыгар тураллар. Ураты буочардаах, сонун көрүүлээх уруһуйдьут кыыс быыстапкатыгар Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит сырыттылар. Быыстапка хара ааныттан киһини соһутар, сөхтөрөр. Кустук сэттэ өҥүн дьүөрэлиир эгэлгэ хартыыналар, илиинэн оҥоһуктар, дьэрэкээн фотозоналар, эдэркээн худуоһунньук ураты көрүүтүн ситэрэн-хоторон биэрэллэр. Валерия Другина Таатытааҕы лицей тохсус кылааһын үөрэнээччитэ. Оҕо искусствотын оскуолатыгар Саргылана Билюкина салайааччылаах уруһуй кылааһын бүтэрбит. Приглашениебар бэйэм уруһуйдаабытым, бэйэм идеябынан ити үөһэ арте турар уонна ити бэйэм олоробун. Инник гынан туох бэйэм псевдонимым буолан таҕыста. Арти бэйэм кини демон, туох обычный демоннар курдук буолбатах. Кини ити кутуругунай уруһуйдуурун сөбүлүүр, оннук маннык лепканан заниматься гынар, Ол лепката игин бэйэтэ баҕардаҕына живайдыыр игин диэбит курдук. Интириэһинэй баай персонаж. Бу кини таҥаһын мамам тикти. Художественный фартукка майгынныыр таҥас. Аныгы тэтимнээх сайдыылаах кэм ыччатын кэнники үлэлэрэ бэйэтэ туспа суолу-ииһи тутуспуттар, сонун хайысхаламмыттар. Үгүс элбэх көрүҥтэн хомуйан, боруобалаан, бэйэм истиилбэр таба тайанным, диир. Мин бэйэм стилим туох буккуллаҕас реалистичный соҕус уонна плюсом аниме уонна бэйэм туох армандык стиллаахпын. Бэйэм стильбин буламмын бэйэбэр еще баҕайы буолла. Уруһуйдуубун өссө күүскэ билээтим. Билигин уонна урукку үлэлэрбин көрөн туох соһуйдум бу выставка оҥорорбор. Наһаа ынырыктык уларыйбыт эбит суох. Еще баҕайыга уларыйбыт эбит. Валерия үөрэнэр кылааһыгар 15-тэр, бары да дэгиттэр талааннаах оҕолор. Үгүстэрэ оҕо искусствотын оскуолатын выпускниктара. Өрүү бэйэ-бэйэни өйөнсөр, куруук бииргэ сылдьар, бэрт иллээх кылаастар. Кини быыстапкатыгар биһи көрөбүт араас хайысханан таҥыллыбыт ойуулары, араас технологияны туттан оҥорбут оҥоһуктарын, ол курдук кини классическай технологияттан күн бүгүҥҥү современнай технологияҕа тиийэ бэйэтин уруһуйдарын уруһуйдуур. Хас биирдии уруһуйа бэйэтэ туспа ис хоһоонноох, туспа остуоруйалаах. Другиннар дьиэ кэргэттэрэ оҕолор эргиччи сайдыылаах буолалларыгар, иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атааралларыгар сүрүн болҕомтолорун уураллар. Айар тутар дьоҕурдара сайдарыгар усулуобуйаны олохтууллар. Кыра даҕаттан уруһуйдуур олох олордо даҕаны харындаһынан киисэтинэн уруһуйдаабытынан киирэн барар. Дьыссаакка дьон биллибитэрдэ кини уруһуйдуура. Уонна буоллаҕына уруһуйдуур туга киниэнэ туох креативнай дьонтон атын соҕус бэйэтин өйүгэр туох киирбитинэн оҥорор. Уонна дьэ хаһан ол иэйиитэ киирбитэ баҕарбытын оҥорор диэри олох уруһуйдаама биидэ тэр диэбит курдук. Кыра дьаһаттан буоту маннык открыткалары оҥорор этэ. Ону кинини уоллаана били мээнэ уруһуй эрэ буолбакка эрэ арыйдахына тахсан кэлэр, арыйдахына төттөрү хайдар арыллар, инник ис-иһиттэн бэйэтэ туохтаах буолар, атын идеялаах буолар. Оннук ол оҕобут оҥорбутугар үөрэбит баай буолла. Валерия быйыл тохсус кылаас кэнниттэн сөбүлүүр дьарыгын өссө сайыннарар баҕаттан Намнааҕы педучилищеҕа аниматор идэтигэр үөрэнэ барар санаалаах. Онон Валерия эгэлгэ талаана өссө сочулларыгар, айар үлэтэ тахса турарыгар баҕарабыт.